Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shete or pa ocho or den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Oyente, bon nochi. Ata nos aki un biaha mas den Hugo Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe 25 di januari 2024, programa number 246. Awe sigur lo ta e ultimo programa di Hugo Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Otro siman nos ta cuminsa cu un diseño nobo, cu un nomber nobo. Y nos por cuminsa duna e nomber fe awor aki cu nos ke bay presenta. Caminda nos ta papia riba Corsou hunto cu Hugh y Romeo y abo pa un era nobo. Pues nos ke bay un era nobo caminda En bèrdat nos ke drecha Kòrsou. Nos huntu. No ami, no Romeo so, pero huntu ku abo. Un par di saludos. Donny Balentina, ku nos tin hopi tempu sin topa, nos a topa siman pasá. I anteayer den siman aki nos a kòmbersá ku un jufrou Sharin, mi no ta bisa di unda. Pero e tabata hopi ameno y nos a logra diferente punto. Y awe nos ta tin Jonesca Martina den programa Seca Durley Meinta cu a duna un presentacion di ken e ta y kico e ta presentando pa nos pueblo cu ta e Zeta di pinda. Tambe un saludos pa Shonesca y e lo tambe lo tuma forma parti di e programacion cu lo bay bin. Con esey nos ta den conversacion ainda, pero esey nos ta bay wak con nos ta traha riba e parti ey. Zaira Koster, bo nochi, danki pa bo sintonia. Y tambe pa Tico cu ta na Miami. Nos ta spera cu el a bin bek for di Barbados. Pero señor Camelia, bo nochi. Y nos ta ketu bay. Manera bo ta mira e bandera ta nos tras. Y nos ta stand solamente, siguramente riba UNIA. pa nos por sigui bai dilanti, pasobra ku e sosten ei i huntu nos por logra hopi pa Kòrsou. I ta esei ta direkshon ku nos ta bayendo. Wewe Koos, bo nochi. Rene Rosalia, bo nochi tambe. Danki pa bosnan sintonia. Otro siman, sigur, so awor ki nos ta den kòmbersashon ta wak kon nos ta hinka diseño den otro pa nos por yega na e otro deseño, e diseño nobo i e e otro forma ku nos ke trese e programa aki. Anto e e pensamentu ta un direkshon otro. Un formashon di biba otro. Un otro forma pa bira mihó. Anto tur esaki ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro. Esei nos no ta laga bai pa nada. Pasobra sin e amor pa otro, sin e atenshon pa otro, sin e relashon pa otro i ku otro, nos no ta yega niun kaminda. Nos mester di otro i dor di esei nos mester join ku otro pa nos por para den nos mes sapatu, sa ken nos ta i pa nos sa unda nos ke bai i unda nos ta bai. Anto kitando e promesanan falsu ku kada bia ta bin dilanti, nos sí no ta bai ku promesa falsu, nos ta bini konkretamente i huntu ku abo, sin agenda skondí, pero huntu ku abo. Abo komo pueblo, huntu nos mester hasi tur kos òf pone tur kos na òrdu. Nos ta papiando kada bia riba Plan pa Kòrsou, nos ta papiando ketu bai riba orde op zaken, pone kos na orde na Kòrsou aki, pa en bèrdat nos sa kiko nos tin i kiko nos por hasi huzo di dje pa nos por biba na drechi riba e lugá aki. I esei ta e pensamentu ku nos tin pa nos por logra un mihó Kòrsou. Huntu ku abo. I ta p'esei e e diseño i e nòmber di e programa aki lo bira Kòrsou huntu ku Hugh i Romeo ku ta den e programa aki, pero huntu ku abo pa un era nobo. Ta p'esei nos ta spera tambe ku nos lo haña reakshon di abo, komentario di abo pa nos por sinkronisá huntu riba e direkshon ku nos ke bai. Anto nos no esei so, tambe nos tin e pensamentu, manera nos a papia siman pasá, den plenchi. Pasobra nos mester wak otro, nos mester bini huntu ku otro pa nos por papia, pa nos por wak otro den kara, pa nos no critica otro pa loco, pero pa sanamente nos bisa kico nos ke y kico nos ke logra, anto huntu pa nos haci tur e cosnan aki. Pasobra ora nos haciele huntu, ora nos hacié huntu, en berdad nos lo por para tras di e partinan ey, nos lo por para tras di e decisionnan ey, anto nos no ta bek pa nada. Nos no ta bek pa nada. Pues, awenochi nos ta bai e break awor aki i nos ta bin bek ku e topiko ku nos a pone pa awe ku ta Nos no por lucha pa abo sin abo. Ku otro palabra, no por lucha, nos no por bai niun lucha pa bo sin abo ta den. Pues abo, nos, huntu. Ke aki e nos ta prevalesé atrobe. E nos ku mester hasi tur e kosnan aki pa huntu nos forma e moketa, huntu nos forma e e e bola, e e e e unidat pa nos por logra. I sin papiamentu, sin kòmbersá, sin bini huntu, nos no por logra esaki. P'esei nos ta konta ku abo. Nos ta konta ku abo, ku bo famia, ku bo bisiñanan, ku bo amigunan, etsetera, etsetera. I naturalmente nos no ta ekskluí e hóbennan. Pasobra ta e hóbennan ta esunnan ku tin ku bin despues di nos, e hóbennan ku tin ku tuma over i drecha loke nos a hasi supuestamente robes. Pero e guia mester tei pa ku e hóbennan di esunnan grandi pa en bèrdat nos por haña otro, grandi i hóben, huntu pa e era nobo. Nos ta bai e break awor aki i pa bin bèk riba no por lucha pa abo sin abo. Yunan di Dios, skucha. Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Nos ta den programa ku Romeo Tur ku te ya mas ku un luna, mas ku dos luna, mas ku tres. Pero no ta importa. Nos ta huntu den e bataya aki. Nos ta huntu den e lucha aki. I nos ta bai bini tur siman ku puntonan ku ta bayendo robes I nos ta purba di bisa kon otro si por. Ke men nos pensamentu, pero ta nos pensamentu. Bo pensamentu mester bini aserka. Bo pensamentu, bo korekshon, bo remarke, bo opinion, bo idea, tur nos mester pone huntu pa nos por logra e mihó Kòrsou. Yahweh, nos ta bai papia, nos ta nos ta kere di menshoná algun punto mas ku nos a no a menshoná e dos simannan anterior, ku ta Enia, e moneda antiano, e oro, e NV-nan ku nos a papia riba dje, e consultantnan, e prijsnan ku ta subi sin misericordia i last but not least nos parlamentarionan ku nos ministernan. Pero nos ta bin bek riba e partinan aki. Un biaha mas nos tin ku bisa nos ta bibando den un kultura di miedu. E miedu ei mester wòrdu likidá. Ta p'esei nos ta papiando riba no por lucha pa bo sin abo. Romeo, amo papia hopi, abo mi duna abo e oportunidat pa abo duna bo parti i nos ta sinkronisá e puntonan ku nos tin. Bon, un felis anochi pa bo tambe Huug, i un felis anochi pa nos amigu Bon Grava tras di e konopinan, i un felis anochi pa tur nos amigunan. ku ta hopi pa menshoná, pero en grandes rasgos nos amigunan radio eskucha i eventual tele eskuchanan tambe, ku ta na promé lugá Tico, nos ta saludá tambe nos amiga stimá Mispa i su famia, nos ta saludá nos amigunan Ziki, nos ta saludá nos amigu. Edward Koeiman y nos a saluda tambe nos amigo bon cu ta Frank Zion Feliciano. E bia ki si mi no a lubida su nomber. Bon. Dus manera Huug a bisa caba den e introduccion, tema di awe ta cu nos no por lucha pa abo sin abo. Hugh tambe den su disertashon di introdukshon a bisa a menshoná Plan pa Kòrsou, Mi ke adelantá un tiki i hasi poko redu i bisa Plan pa Kòrsou nos tine kaba pero atrobe nos ta bin riba e punto ku nos no por lucha pa abo sin abo. Esei ta e liña kòrá ku ta kore i nos ta keda para riba, ku nos no por lucha pa abo sin abo. Tur e kosnan ku diariamente ta sali den medionan di komunikashon, publisidat, etc. Esnan ku Huug a menshoná tambe, nos ta bai adres'é nan i nos ta bini seka abo tambe pa nos papia over di nan, pa sa bo opinion, pa sa bo partisipashon, unda bo ta, kiko bo ke hasi i kon bo ke hasié, pa nos hasiele huntu. Nos no por lucha pa abo sin abo. Amen. Sigur. Sí, i huntu nos por ta fuerte. Kon nos por ta fuerte? Huntu ku abo. Huntu ku abo. Esei so nos ta trese dilanti, pasobra nos mester di abo, abo mester di nos, nos mester di otro. I ora nos sinkronisá ku otro, nos lo ta fuerte. I kada bia mi ta bin bèk riba e piskanan chikitu ku e piska grandi. Manera nan ta bisa na ingles, big fish eat small fish. Sí, e big fish, e piská grandi ta kome e chikitunan. Anto e chikitunan tin miedu di e piská grandi. Pero, pero, ora e piská, e piskánan chikitu, ora nan bini huntu i nan forma, nan planifiká, nan strukturá nan mes, bini huntu pa planifiká kon nan ta bai ataká e piská grandi, e piská grandi no tin kaminda pa para, pasobra when small fish join together they eat big fish, pasobra di tur ángulo, di tur banda e small fish lo ataká e big fish, anto e big fish E piská grandi lo no sa unda e tin ku bai pa skapa su peyeho. I ta esei nos ta bai hasi. Kosnan chikitu, manera kosnan chikitu òf kosnan di tur dia ku ta pasando, nos ta batayá nan, nos ta lucha pa hasi el e mihó. Anto komo pueblo ku ta e masa, e kantidat, huntu nos ta vense Tur obstáculo cu tin riba nos caminda. Bo sa Hugh, tambe bo a menciona aworat ei cultura di miedu. Nos tin cu sali for di e cultura di miedu ei, e cultura, e miedu di sali for di e cultura ei y E kultura di miedu riba su mes no ta pará riba su so. Nos tin ku sali for di e sklavitut mental ku ta kousa e miedu ei. E miedu ta bin dor di e sklavitut mental. E piská chikit ei tin miedu dje grandi dor ku e ta esklavisá mentalmente di naturalesa e ta E sa ei mester tin miedu. Berdad? Dus e ta algu ku ta den bo mente. Bo no mester tin miedu di e piská grandi ei, pasobra e piská grandi ei, kon e piská chikitunan ta tene e e piská grandi ei leu? Bo sa, den naturalesa un E ta algu ku naturalesa ta masha masha bunita hinká den otro. E piská chikitunan ei kue por ehèmpel masbangu. Nan ta forma un skol di masbangu. E skol di masbangu ei nan no ta form'é por nada. Dikon? Pasobra e piská grandi ta mira un asina un mancha grandi ta bisa, Hey, e swai ta hopi mas grandi ku mi, mihó mi keda leu for dje. Ku ta kumbiní e piskadó, paso e piskadó ta sera nan den e reda, kue nan, Hala nan den redu, den reda, i despues bo ta tende ku tal hende ta bende piská mas bangu fresku, ku tin piská mas bangu fresku. Asina e piská chikitu, pa chikite ku e ta, el a pensa, el a bisa, ok, nos ta forma un skol, un mancha masha grandi mes, ku ta spanta e e e piská grandi ei. Ku e no ta bin seka fásil. E piskadó e ta benefisiá e piskadó paso e piskadó ta sera nan den reda, kita nan, anto ki bo ta bai mira ku ora ta kue nan nan ta kuminsá nan ta bira nervioso anto bo ta haña tur sort di piská grandi si ta bin ataká pasobra tin panik tin pániko anto nan ta drenta den nan. Tin ora bo ta haña tribon den e reda, tin ora bo ta haña barakuda, bo ta haña snoek, bo ta haña pikú, tur sort di piská ku tambe ta benefisiá e piskadó pasobra e ta bende nan. Dus, nos tin ku sali gewoon for di e kultura di miedu. E sklavitut mental ei nos tin ku sali fi dje i huntu nos ta bai sali fi dje. Huntu nos ta bai sali fi dje masha fásil. Amen. Frankie Lopez, Sigrid Gijsbertha, Anthony Martina, danki pa bosnan sintonia. I ora nos papia riba e kosnan ei, nos mester bin bek riba E kosnan ku mester wòrdu likidá, mester wòrdu eliminá. Anto, nos ta papia riba e ora ei, por ehèmpel, un Enia ku Durley Constantia tambe a papia riba dje awe tardi den su programa, kaminda Enia òf hende den Enia a kohe sèn di e pueblo ku a spar su sèn pa su futuro. Anto awor gobièrnu ta buskando pa kohe sèn for di pueblo pa bai paga e otro grupo di pueblo ku a pèrdè sèn. Anto nos, ami, nos ta hañ'el insólito. Pasobra na lugá di kohe e e e e toro na su kachu, I koe esun ku a koe a koe a a malversá e sèn ei, nan ta bai buskando, desviando, tapando wowo di di nan mes i otro pa bai koe un otro kaminda, desviando for di e meta ku mester tuma lugá. Gobièrnu no mester fiña sèn seka Hulanda. Hulanda tambe ta un dje kulpabelnan ku a permití e kosnan aki tuma lugá. Anto e otro parti ta, gobièrnu mester buska pa haña e sèn for di esun ku a bai ku e sèn ei. Sin miedu! Pasobra ora bo tin miedu, bo ta hasi yen kos den pániko. Pero nos tin ku hasi e kosnan manera mester ta. Si nos ke pa nos pueblo ta bon benefisiá, Su interes ta bon salbaguardiá, bon protegé, anto ora nos tin ku hasi loke mester wòrdu hasí. Anto aki nos ta kere ku mester bai korte pa haña e sènnan aki bèk for di esun ku a bai kuné. Anto akinan ta e solushon ku nos tin ku nos tin ku wak. Pasobra den Girobank tambe kosnan a sosodé. Den Postspaarbank tambe kos a sosodé, kaminda hende a kohe sèn for di e pueblo ku a spar sèn. Anto mester kaba ku e kosnan aki pa nos pueblo ta bon benefisiá, pa nos pueblo ta bon bibando na drechi, pasobra e pueblo no tin falta den e asuntu di Ennia. Pero ta otro hendenan ku a malversá i esun ku ta na kabes a buska nos mes hendenan komo bomba pa tambe haña sèn pa tapa boka pa hasi e kosnan kontra di e mesun pueblo aki. Hendenan ku nos a kere tabata intachabel, hende ku nos a kere tabata íntegro. Anto ora ki nos ta ripará ku asta esunnan ei ku a plei santu awor ki ta den ta para. Anto nos mester bai wak kon nos ta haña e sèn ei bèk pa nos pueblo por biba di su penshun òf di e sèn ku el a spar na drechi. Awor Huug, bo sa ta un kos ku mi ta bisa semper, mi no ta un hende masha versá den lokual ku ta trata finansas. Pero no ta stroba mi di pensa un poko lógika asi. I por ta lokual ku mi ta bai bisa awor aki, no ta pa spanta hende, pero pa bin bei, bini bei. Pasobra na mi parecer e sclavitud mental ei ta dje fuerte ei cu nos no ke of por ta nos no por laga bay e florin Antiano. Shonan for di 2010, dies di october di 2010 Antias a stop di existi y nos ta papia ketu bay di NAFL, Nederlands Antilliaans Florijn. Ta ki moneda nos tin? Ki balor e tin? Segun mi, na mi parecer, ni unu. Ni unu, pero nos ta dje. tene ma asta nos ta tribi di buta riba nos florin antiano kabes di Willem Alexander. Ki mishi kabes di Willem Alexander einan? Dus, rumannan, tende, mi ta masha kontentu ku e kolibrí, e barika hel, e e flamingo mes pa mi parti, pero e kabes di Willem Alexander ei riba mi florin mi no ta komprendé. Dus pa ami e kos di no tin niun balor. Kiko nos ta lucha p'e? Pa algu ku no tin balor? No. Nos tin ku bai hasi e kalkulo ku ta bisa ku tende tantu milyard florin antiano ta ekivalente na tantu US dollars pa mi parti òf euro òf whatever, esei bo tin ku paga mi bèk. Tin ku hiba e e persona òf personanan ei ku ta kómplise den e robo ei, hiba nan korte. Hiba nan korte pasobra manera nos a papia kaba den e parti e programa anterior, e ta speel su mes af riba dos kampo. Un parti ku ta strafrechtelijk, ku ta kódigo penal, i e otro ta e parti sivil. E parti sivil ei e no ta kita. Dus mi ta magina mi ku gobièrnu di Kòrsou, pueblo di Kòrsou i spesífikamente esnan ku a ser perhudiká tin un vòrdering riba esnan ku a kometé e fechoria ei i nan na mi pareser lo ta sabí di bisa tende mi no kere esei na florin antiano, mi kere na euro, na dòler, na whatever. Otro valuta pa mi parti yen mes. Yen. Pasobra e yen ta biniendo ariba duru. Dus mira bon, wak ku e ta bon, pakiko bosan ta lucha i liberá bosan mes di e sklavitut mental ei di bisa ta florin antiano. Nee, niks. Florin antiano nada. Pasobra Antias rumannan lanta fi soño. Fei dies di òktober di 2010 a stòp di eksistí. Dus bo moneda tambe a stòp di eksistí si bo ke papia di florin antiano ainda. Lanta fi soño. Roosje Monte, Robert Strix, Bernadette van Heel, bon nochi, danki pa boso sintonia. I ora nos papia riba e kosnan ei, poko dia pasá den korant a sali ku a hòrta oro, òf no a hòrta, oro a bai A bende tantu di nos oronan. Awor tin un otro un polémika ku yama Basel òf Babel, pa mi parti ta mesun kos. Toren van Babel ku Basel ta mesun kos. Tende rumannan, ta ser bisá ku. Bo moneda mester ta di bek door di oro. Fine. Awor si a kue gran parti di nos oro ku tabata dek e florin antiano bende, tin un paskiko. Paso e florin antiano ei no tin balor, e oro si. Tòg? I mi ke mira e hendenan ku a bende Cobra locual cu nan a bende na florin antiano. No, nan ta mas sabí cu abo. Nan a bende y haña dollar p'e. Mas mihó lo ta ta cu nan a bendele tuma diamante p'e. Mas balor. Dus, laga nos no bay paso atrobe mi no ta un hende versá riba fiscal recht. y fiscalia y finanzas, dus esey ta mi remarke. Lego mai e florin antiano stop di papia di dje pasobra fey dies di october 2010 rumannan Antillas a stop di existi, nos a keda den e sclavitud mental kolonialisá ku nos ta papia di florin antiano i nos ta buta tantu balor na dje. No, no rumannan, no, stòp ke kos ei. I maske nos no ta bon den fiskal recht òf ekonomia òf finansas, e parti lógiko ta si. Kaminda nos tin ku bini huntu i haña hendenan pa en bèrdat wak kiko ta pasando pa nos por logra mantené nos kosnan di nos. E loke ta di nos ta di nos i nos mester mantené esei i no laga otronan bin hòrta e nos kosnan. I si nos keda ta wak otro i sin ta aktua, nan ta hòrta tur kos ku nos tin. I nos mester wak pa esei no sosodé. Ta p'esei nos ta papiando riba nos no por lucha pa bo sin abo. Pa nos yega na un era nobo. Nos tin ku yega na e era nobo ei. I sin bo nos no ta yega, nos no por yega. Anto ora nos papia riba e kosnan aki, tin hopi mas kos ku ta bayendo robes den nos lugá. E NV-nan, por ehèmpel. Kaminda nos ministernan ta bisa ku nan no por drenta e NV-nan, pero ta nos gobernashon mes a pone ku e NV-nan a bin ku komersio a haña tur tur poder riba nos di komo pueblo. Anto nos tin ku kambia e kosnan ei bèk. Kimen e struktura, e finansas, e statutonan di tur e NV-nan mester bira opsoleto. E kos ei mester bin bèk den man di pueblo. Ta p'esei nos ta papiando kada biaha di power to the people, power for the people. Poder den man di pueblo, poder di pueblo, poder pa pueblo. Anto nos tin ku wak kon nos ta bai handle e partinan aki pa en bèrdat nos bira mas demokratiko. Pasobra nos ta papiando riba demokrasia, pero nos no ta demokratiko at all. Pasobra tin grupitonan ku ta hasiendo estrabaga riba nos i nos ku wowo habrí nos ta kai den tur e kuebanan aki i nos mester wak ku nos tin ku sòr ku nos tin ku evitá ku e kosnan aki ta tuma lugá. Meskos ku e consultantnan. Consultantnan tabata e ámtenarnan haltu ku a. Tuma nan nan pensioen of tuma nan nan vut of whatever, anto nan a bin bek bin cobra gobierno, bira consultant pa cobra gobierno tres cuater biaha e loke nan mester a haci tempo nan tabata den ambtenarij. Anto e cosnan ey ta insolito, ta hortamento di pueblo un biaha mas. Ta korupshon e kosnan aki ta i nos mester pone orde op zaken, nos mester pone strukturanan kaminda en bèrdat nos sa ken ta gana kiko i ken ta gana tòrnu pa en bèrdat nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Anto si nos no hasi esei huntu ku abo nos lo ta e gran pèrdedó. Ami no gusta pèrdè. Ami no gusta pèrdè. Mi gusta lucha pa loke ta di mi. Anto esei nos tur mester hasi. Nos tur mester lucha pa bai dilanti. Anto huntu so nos por hasié. Ta p'esei atrobe nos ta bin bèk riba e tema ku nos a bin kuné, nos no por lucha pa abo sin abo. Prijsnan ta subi barbaramente tur dia. Ñu hende no ta haciendo nada. Ñu hende no ta haciendo nada. Y tur hende ta wak prijs ta subi, tur hende ta critica, papia pa loco, papia critica aki, pero ñu hende no ke haci nada riba e parti ey. Anto vooral e gobernacion Ku ta laga e kosnan sosodé. Dikon? Pasobra ata ata otro kos di korupshon, ata otro kos di haña kos bou e mesa, kaminda e kampaña a wòrdu finansiá dor di e hendenan ku ta subi nan preisnan. Anto naturalmente e gobernashon no por hasi nada otro di paga bèk òf bira nan kara un otro kaminda pa no mira kiko ta sosodiendo. Anto asina nan ta papia di. Kurason pa pueblo? Kurason pa pueblo òf kurason pa nan mes òf pa nan kompinchinan? Anto t'esei nan ta e kosnan ku nos tin ku bai wak, t'esei ta e kosnan ku nos tin ku bai hasi. Anto parti di e parti di esei, ora nos papia riba preisnan ku ta subi, nos tin ku yega bèk na e kuminda pa pueblo, kaminda nos mes ta bai. Planta nos mes. ta bai sembra, nos mes ta bai kosechá, kaminda nos por baha e preisnan den nos komunidat pa nos pueblo por wòrdu benefisiá for di esaki. I tur esakinan no ta promesa, pero ta kosnan ku nos ta trahando riba dje i ku nos ta bai logra pa abo, huntu ku nos ku ta sintá tras di mikrófono aki, pa nos por logra un mihó Kòrsou, un mihó bibá, un mihó, un un bibá na drechi, kaminda hustisia pa un i tur igual mester konta. E hustisia nos no por laga afó, pasobra awor aki e frou hustisia ku nan ta papiando di dje ku ku su ku su wowonan blindá, ora bo yega den korte, E ta hisa un parti di e e blinda ei, anto pa wak ta ken ta bin su dilanti. Anto ora e bin wak dilanti, esun ku tin sèn, esun ku tin poder, ta haña tur benefisio. Anto e pueblo ku no por paga un abogado, ku no por hasi e kosnan aki, ketu bai ta e gran pèrdèdó. I nos tin ku hasi kambio den e kosnan aki. Si nos tin un ministerio públiko, Si nos tin un korte, e mester ta hustu. Anto hustu igual pa un i tur. Si abo hòrta mil eldu i ami hòrta un florin, nos tur dos mester haña e mesun kastigu, pasobra ta ladronisia esei ta. Ladron nos kada un ta. Anto nos mester keda riba e liña di hustisia igual pa un i tur, kaminda en bèrdat abo ku hòrta hopi, ami ku hòrta tiki, tur mester wòrdu pone riba mesun plano. Es mas, nos mester stòp di hòrta otro, nos mester di stòp di hòrta pa bo probecho, anto kastigando esun otro. Tur e kosnan aki ta kosnan ku nos mester papia riba dje, tur e kosnan aki ta mester ta kaminda nos ta pone e kosnan aki riba un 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 sekuensia ku en bèrdat, ku regla, ku kòntròl, ku tur e kosnan aki, pa en bèrdat nos pone orde op zaken, aan de orde in nos zakennan. Ku en ora nos kaba di pone orde op zaken, nos lo tin nos zaken in orde. Usando e partinan ei nos ta papia trobe. Nos aki trasnan, Romeo ku ami, Hugh, so no por hasi e kosnan aki. Si nos ke lucha, ta huntu nos tin ku lucha, pa abo, pa ami, pa nos bai dilanti, pa nos por biba na drechi, pa nos por hasi e kosnan ku nos ke hasi. Ta p'esei nos mester sa unda nos ta bai. Ku ken nos ta bai laman? Otro aña tin elekshon, 2025, anto nos tin bai wak ku ken nos ta bai laman. Nos a papia hopi programa, nos a papia riba e elekshon, nos a papia riba kon vota, nos a papia riba tur e kosnan aki den e programanan anterior, promé ku e elekshon pasá. I nos sa, pueblo a kastigá esunnan ku tabata hasi malu, keriendo ku esunnan ku a bini lo a hasi mihó, pasobra a papia riba kambio, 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 kurason pa pueblo. Pero ora nos a wak bon, nos a mira ku ta e mesun direkshon bai. Òf pió. E mesun. E mesun kos òf pió? E mesun, sí, sí. Manera mi, mi amigu Winnie Paulus semper tabata bisa, otro hende mesun fekali. Kuenta mesun kos a sosodé. Kuenta un kontinuashon di loke tabata sosodé. I nos mester trese kambio den e kosnan aki. Kambio den nos salubridat, kambio den nos hustisia, Kambio den nos ekonomia, kambio den nos finansas, kambio den nos edukashon, kambio di nos enseñansa. Tur e kosnan aki ta kosnan ku nos mester hasi, anto nos tin ku hasiel huntu. No un hende òf un par di hende so. No! Nos tur huntu ta pone kabes huntu i kada granito, pasobra kada ken den e pueblo aki a haña un mente. pa pensa, pa hasi, pa aktua. Anto ora nos pone tur e ideanan ei huntu, nos ta saka un forma. Nos a saka un método, nos a saka un forma pa bai dilanti, pa nos tur por biba na drechi. Ta p'esei e bandera ku nos tin nos tras ta papia riba dje, One God, One Aim, One Destiny. Tur kos ta den unu. Un moketa, no sinku dede, un moketa pa kambia, pa eliminá tur e kosnan malu, negativo ku ta tumando lugá den nos lugá. Anto nos tin ku kuminsá na nos mes. Manera Romeo a bisa wori, e mentalidat di sklabo, esklabo, e mentalidat di nos mente ku ta sklavisá mester wòrdu kibrá. E kadena ei mester wòrdu kibrá pa nos por pensa na bon, pensa na drechi, pensa out of the box pa nos hasi e kosnan ku nos mester hasi pa nos por biba na drechi riba e lugá aki. Anto tur otro pais por bin wak kon nos ta hasié i nan ta tambe por wòrdu bendishoná pasobra nos lo hasi e kosnan korekto. Anto t'esei nos tin ku yega, einan nos tin ku yega. Rudy Regina, bonochi, danki pa bo sintonia. Bo tin algu mas? Si no nos ta sigui bai riba e partisipashon di pueblo. Nos tur mester tin partisipashon den e proseso pa yega e desishon ku nos ke. Anto ora nos yega e desishon, nos tur ta para tras di e desishon ei. Anto no tin niun pais, niun hende, niun organisashon ku por stroba e loke nos ta bezig kuné. Pues, manera nos a bisa den nos dichonan, Si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, nos komo pueblo tin e obligashon, e derecho i asta e deber pa lanta riba, pa reakshoná kontra di e kosnan malu aki pa logra algu mihó. Anto einan nos ta. Esei nos ke hasi. I ora nos lanta komo pueblo, manera e piskanan chikí bira unu, nos komo pueblo bira unu, no tin niun gar, niun organisashon, niun pais ku por stòp e lantamentu aki. Pasobra nos lo ta kap, nos lo ta ariba Nan i lo no ni abou. tribi di ataká nos. Nan lo no tribi, bèrdat? Manera bo ta bisa, nan lo no tribi di bin, pasobra nan ta topa ku un muraya. Nan ta topa ku one man. Nos ta topa ku un pueblo, un nashon, un pais ku yama Kòrsou. I ta esei ta direkshon ku nos tin ku bai. Ta esei ta direkshon ku nos tin ku kohe. Ta esei ta direkshon ku nos tin ku hasi tur kos. Kaminda nos tur huntu lo mester por biba na drechi riba Bo e sa lugá ki ta aki. pret, Hug? Bo sa ki ta pret? Mi a bai Ruba, Aruba poko dia pasai, mi a bai Ruba. Anto m'a bai kumpra un paki sigaria. Mi a saka shen florin, shen florin pa paga kuné. E shon a keda wak mi di ku mi no so ta tuma esei. Mi di kuné shon anto kon mi ta hasi? E di ku mi bo tin bai banko bai kambi'é bin ku e florin arubiano. Wèl, mi di bon, esei ta un bon. Pasobra Poko aña pasá mi ta bin ku mi florin antiano, mi ta bin ku mi florin, shen florin mi ta kumpra lokual ku mi ke na rason di e shen florin i awe bo ta bisa mi bo no ta tum'é? Pa bo sa unda nos ta. Pa bo sa unda nos ta so, bèrdat? Pa bo sa unda nos ta, ni Aruba bo no por bai bai kumpra nada ku e Nederlands Antilliaans Florijn ei mas. Bo no por. Bai Boneiru bai kumpra kos ku e florin antiani. Nan ta bisa bo bai fija ki ta dòler. Sa, sa, korekto. Ke Bèrdat? men, ke men Dus nos nos mester ta ta. gewoon isolá for di tur kos i nos ta bringa pa un kos ku no ta eksistí. Nos ke mata otro pa un kos ku gewoon pa definishon, segun ami, su humilde opinion, no ta eksistí mes mas fei dies di òktober 2010. Anto, anto papiando riba esei, awor ki ta papiando riba e reparashon. E reparashon por bin si, pero lag'é bin na pa mi parti manera mi a bisa hoy kaba yen. Pa mi parti e bin na yen pasobra mi no tin nada na e florin antiano ei. I si Hulanda tribi di na mi esei na florin antiano mi ta bis'é keda kuné. Keda kuné na mi euro, na mi e euronan pasobra e e montante ku e reparshon ei lo suma lo no ta tiki. E no ta fácil i bo no ta nami na un vòtje papir ku no bal nada. I nan atrobe, promé ku nos, promé ku nos, nos mester bisa Hulanda kiko e reparashon Nos ta. ke. Nos tin ku disidí esei. No Hulanda duna nos loke Hulanda Ke. ke. Nos ta disidí kiko e reparashon ta. I awor ki asta, ku rèspèt pa tur esunnan ku ta hasiende, Nos ta papiando riba tur hende haña 100,000 eldu. Pero kiko esei ta yuda bo kuné? Nèt nèt nada. E reparashon mester ta pa nos tur 10 huntu. di òktober di 2010 e 100,000 elde ei no ta bal nada No mas. ta bal nada. Nada. Korekto, korekto. Na mi pareser, na mi humilde opinion, mi ta kere. Si. Dus wak bon pa ki bo ta lucha, wak bon pa kiko bo ta bringa, wak pa kiko bo ke mata otro p'e, pasobra ta bo ta bezig ku un kos ku na mi pareser no ta eksistí masha tempu mas. I aki nos ta bin bek riba e parlamento ku nos ministernan. Ha! E dianan aki nan ta papiando riba presupuesto. Asta nan kier a stop e reunionnan aki pa tumba, pa bai balia. Sigui Awor, gosa numa, sigui zak. Nan ta papiando riba presupuesto. Kon bo por papia riba presupuesto den un siman di tempu? Mi ta kòrda akinan mi ke trese un parti di mi mes. Mi tabata den Konseho Insular i ami a bai kontra di tur e kosnan aki. Ami no ke papia riba presupuesto na fin di aña, un siman so. Anto papia riba sinku minüt òf tres minüt. Bo tin ku papia sinku minüt anto bo tin ku duna papia riba henter un aña ku a pasa. Anto ami a bai kontra di e parti ei. Anto nan a ekskluí mi pasobra m'a papia muchu. M'a papia tur mi oranan, tur mi minütnan, a m'a papia den un tiru pa tur sa kon ami ta pensa riba e partinan ei. I despues mi no ta tin mag di papia mas pasobra nan di m'a kaba ku tur mi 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 puntonan òf mi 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 tempu ku mi mester a papia. Anto ami tabata papia riba, si nos ke papia riba presupuesto, ta tur luna nos mester kontrolá, tur luna nos mester evaluá, tur luna nos mester sa kiko ta pasando ku nos finansas, tur luna nos mester sa kiko ta pasando ku nos pueblo, kon e finansas ei ta ta hunga un ròl den nos pueblo. I no na final so kaminda bo ta papia un siman. Bo tin nuebe ministerio, anto bo tin sinku minüt, dies minüt so ku bo por papia riba henter un aña. E kos ei no ta bai dje forma ei. I nos ta bai kontra. No bai kontra. Mi a haña hopi krítika, pero mi no ta tin kunes. Mi sa ku mi ta tin mi rason. Anto e kosnan ei ta pasa ora bo gobernashon huntu ku bo parlamento òf bo parlamentarionan di bo partido ta hunga ku otro, ta tira, ta skupi den otro su boka. I esei ta sosediendo. Ken awor aki e parlamento ku ta forma e koalishon no por bai kontra di e gobernashon, kontra di e ministernan, pasobra nan ta di e mesun partido. Anto e kosnan aki ta insolito. Si abo ta parlamento bo tin ku papia riba e loke representante òf abo komo representante di pueblo kiko pueblo ke pa bo hasi. Anto bo tin ku kontrolá bon pa wak kiko ta pasando pa bo pueblo no sufri. Pero aki atrobe nos ta mira ku nos parlamento ta e mesun. Mesun parlamento. ku tur e otronan for di do for di diesnuebe sinkuenta i kuater bin ariba. Anto akinan nos ke bin bèk. Nos minister president òf nos promé minister el a bai Hulanda sekretosamente bai firma un dekreto. El a firma e dekreto. Anto ora nos a bini ku pregunta for di pueblo, nos a bini ku pregunta pa e parlamentarionan hasi, niun parlamentario no a tuma niun di e preguntanan ku nos ta tin pa presentá dilanti di promé minister. Tur a elogiá, el a hasi bon, el a kita koho, el a kita, pero koho no ta fo'i mesa. Awor aki, den kada un di e departamentonan nos ta mira ku ta hulandesnan ta zwaai de scepter, ta hulandesnan ta dirigiendo e ambtenarnan di nos, ta hulandesnan ta hasiendo i ha deshaciendo den nos, den nos parlamento, den nos departamentonan, den nos tur kos, pasobra Hulanda no kel pa nos bai. Hulanda no ke pa nos bai pasobra nos tin hopi kos. Nos tin hopi kos ku Hulanda mester, ku Hulanda ke. Anto Hulanda no ta laga nos bai, pero ta burba di enkapsulá nos pa nos keda komo e hulandes i pa nos bira e hulandes tweederangsburger manera Boneiru ku Saba ku Statia a bira. Anto abo ta aseptá esei? Kaminda nos a bisa nos mester para den nos mes sapatu. Independensia nos mester. Dekolonisashon nos mester. Nos mester para den nos mes sapatu. Nos mester sa kiko nos ke. Anto akinan atrobe nos no por lucha tras di mikrofono aki so. Huntu ku abo nos por tur kos. Nos no por hasiele sin abo. I ora nos bai riba plenchi òf den plenchi, nos ta spera i nos ta konfia ku abo tambe lo ta den plenchi huntu ku nos. Pasobra ora nos bai den plenchi, nos ta bai forma, nos ta bai duna partisipashon na tur hende pa nos por yega na e plan pa Kòrsou. E plan pa Kòrsou kaminda e desishonnan nos firme mester wòrdu tumá. E desishonnan kaminda nos tur ta para tras di dje, anto nos ta lucha i nos ta bringa pa e kosnan ei ku ta di nos. I ta direkshon ei nos ta papiando riba dje. I tur siman nos ta bai bin bèk. Manera nos ta papia riba un schaduw minister, gobièrnu, un, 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 un gobièrnu di gobernashon di sombra, esei nos lo bai bira awor aki. E schaduw kabinet. Ku nos ta bai mustra kiko ta pasando i kon otro lo mester por hasi pa nos por logra. Huntu ku e pueblo. Huntu ku pueblo, natural. No, no nos aki so, huntu ku abo. Manera Romeo ta bisa, huntu ku abo. Pasobra ora nos bai den plenchi, bo tambe mester t'ei. Anto huntu nos tin ku wak otro den kara i tuma e desishonnan ku nos ke logra. Pa den barionan, I si pa dado henter e kaso, pais Huug, aki. si dado kaso a bira un partido polítiko, e den plenchi ei lo no stòp, e ta sigui, pasobra Klaro. nos tin ku sigui binse ku bo pa nos sa unda i kiko nos ta lucha p'e huntu ku abo. I esei ta algu ku mester sosodé. Pasobra si ami ta bo representante, anto bo duna mi sierto tarea pa hasi, mi tin ku bai hasié. I si mi ami riba mi mes no por logra, mi mester bini bèk serka bo. Mi mester bin bèk serka bo pa pa nos por analisá atrobe, evaluá e kosnan ku ta pasando, pa nos tuma e otro desishon ku nos mester tuma pa nos logra e viktoria. I p'esei, Hug, no ta strañá mi ku ker a para e reunion pa motibu di tuma, pasobra nan ta konsiente ku nan no tin nada di bisa. Nan ta gewoon konsiente ku henter nos parlamento, henter nos gobièrnu ta mal sekuestrá dor di Hulanda. Period. I e mentalidat di sklavo. Di sklavo, eksaktamente. Dus no tuma nan na malu. Pero den era nobo tur kos ta kaba. Korekto. Tur e payasadonan ei ta kaba. Nos, abo, ami, huntu, nos por kambia tur e kosnan aki. Basta nos ke. Basta nos ta dispuesto. Basta nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan ku mester wòrdu hasí pa nos por logra e era nobo ku nos ke logra. E era nobo kaminda tur kos mester kambia pa bon. I esei nos ta papiando i kada siman nos ta bin bèk, nos bin mustra ku esaki a sosodé i esaki manera e manera aki e lo mester bai. I ora nos bin den plechi nos ta papia mas tantu riba e kosnan aki. E Radio aki nos ta na Delta 92.7 FM. Nos telefon aki ta tres bia ocho sero dos sero sero. Nos ta pidi bo tambe pa reakshoná, duna bo opinion, bin ku idea. Nos ta orea habrí pasobra huntu nos tin ku hasi tur e kosnan aki. I atrobe nos ta papia den amor pa otro, kaminda nos e amor ta nifiká ku nos mester tin un bon relashon ku otro. E amor ta nifiká ku nos mester tei pa otro. E amor ta nifiká ku nos mester ta einan pa otro, pa yuda otro, pa protegé otro, pa sali na interes di otro. Anto esei nos ta yega den e union ku nos mester tin ku otro. Ora nos tin e union ku otro, ku e amor ku nos tin pa otro, Nada no por sosodé malu ku nos. Nos lo ta esunnan viktorioso. Ta p'esei nos ta bisa tur biaha na final di e programashon, nos ta pone Gloria na Dios, pasobra E a bini ku amor i union. Anto viktoria pa e pueblo. Viktoria pa e pueblo ora uni, ora yega na e amor pa otro, ora yega na e unidat. Kaminda nos ta bai kibra ku tur e kosnan malu, tur e kosnan negativo. Anto ora ei nos lo tin e viktoria. Pero danki na e amor ku nos tin den den nos mes pa nos por duna otro. Anto einan nos ta riba esei nos ta papiando. Nos ta papiando sinku aña kaba. Awor ki nos ta haña un yudansa di Romeo Tur. Pero no ta Romeo Tur so. Abo tambe mester yuda. Abo tambe mester tei. Abo tambe mester drenta riba e trein ku a kuminsá kore kaba riba e rails pa nos por logra e destino ku ta viktoria pa nos tur. Anto ora nos papia di viktoria pa nos tur, kaminda nos tur por biba na drechi. Nos tur lo tin goso. Nos tur Lo kanta haleluya pasobra en bèrdat no tin diskriminashon, no tin kolonisashon, no tin esun mas ku esun otro, no tin, lo no tin tampoko ku ami ta wak riba esun otro òf mi tin miedu di wak esun otro. No, nos lo ta huntu riba e den e trein ku ta koriendo pa nos logra lo mehor Pa kada un di nos. Nos por si nos ke. I e kos por bai hopi lié si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes. Anto bo ta mira kon lihé e kos lo kana. Basta nos pone nos kabesnan huntu, basta nos pone nos nanishi den e mesun direkshon. I papia e mesun kos, sin divishon, pero huntu, sin desviashon, pero huntu. Anto esei ta bisa e mesun pensamentu, e mesun opinion, e mesun direkshon ku ta logra e viktoria ku nos mester yega n'e. Esei ta e loke nos tin pa bo, kaminda abo huntu ku nos ku ta tras di e mikrofono aki, lo logra e victoria pa nos tur. One God, one aim, one destiny. Un Dios, un meta, un destinacion cu ta victoria pa cada un di nos si nos ta hunto, si nos tin amor pa otro. Un moketa, un bola, un unidad, Un pais, un nashon ku yama Kòrsou. I tur e nashonalidatnan ku tin riba e lugá aki mester bira un yu di Kòrsou. Awor aki ami ta yama nos kurasoleño, pero nos mester bira e yu di Kòrsou. Tur nashon, tur nashonalidat huntu mester bira un yu di Kòrsou ku e mesun pensamentu, e mesun opinion, e mesun direkshon. Bon, bo sa Hug, ami ke bisa un kos so. Ban yama e destinashon ku nos tin ku yega ei e era nobo. Nos huntu tin ku yega i ta bayendo un era nobo. Kaminda nos ta ruim op tur e porkeria ku tin i ku tabata eksistí, nos no ta bai konosé ni rekonosé nan mas. Den e era nobo ei, abo ta esun prinsipal ku ta disidí. No ami, no Hug, no niun hende. Nos huntu ta disidí destino, direkshon i porvenir di nos pais. I aki nos no ta ekskluí e hóben. E hóben tambe mester ta den. No, e hóben ta prinsipal. E hóben ta prinsipal pasobra e hóben tin ku tuma over. E hóben, e hóben tin ku tuma e batit, batuta i kana kuné. Pasobra e hóben ei tambe ta bira grandi. I despues di e hóben, e hóben bira grandi, lo tin hóben su tras ta bini. Anto huntu nos tin ku sigui kana den e mesun direkshon pa nos mehorá, pa nos bira mihó, pa nos hasi e kosnan bon i mihó kada biaha. Anto e ora ei nos ta logra e pensamentu ku nos ta kanando riba dje. Otro siman tambe nos ta papia riba e vishon ku nos tin, anto e mishon ku lo mester bai bin tambe huntu kuné. No e vishon polítiko ku ta tin un par di aña pasá, no, so esei nan a bringa ku otro, ke no no ta tin vishon. Nos sí ta bini ku un vishon di largo plaso. E e vishon di largo plaso no ta di 2024 pa 2025 pa, no, ta kada dia di nobo nos ta wak evaluá si nos ta riba e bon kaminda pa sigui. Anto ta esei ta loke nos tin ku hasi kada dia di nobo. No kritiká otro. Na e dianan aki, tur kos un kritika ta lanta, ta pasobra nos no tin nada di hasi. Pero ora nos pone nos mente, nos mente, nos kabes, nos nanishi riba loke nos tin ku hasi, anto ora tur e kritikanan pa loko lo kai, lo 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 wòrdu eliminá. I ta esei nos ke hasi, pa nos tin un pueblo sano, pa nos tin un pueblo eduká, pa nos tin un pueblo informá, pa nos tin un pueblo ku por para den su mes sapatu. Einan nos ta logra, einan nos ta yega. Huntu ku abo. Huntu ku abo. E nos mester prevalesé, manera un otro amigu di mi semper ta bisa. E nos mester prevalesé. E ami, ami mester wòrdu poné un banda. Nos mester bira mas humilde. Nos mester konfia otro. Nos mester sa ta ken e otro ta pa nos por tin un bon relashon ku otro, pa nos tin e amor ku nos mester tin pa otro pa nos por logra e viktoria pa un i tur, pa nos tur. Ta kaba ku bo ultimo cosa, ya nos ta yegando nos nos ora pa sera. Mi ultimo palabra pa. Lo mi ke clausura e topico aki bisando lo siguiente, Ban huntu den union i amor pa e era nobo. Laga nos clausura simbolicamente e capitulo di Hugh Lopez na Palabra cu a papia cinco aña largo y ban haci mas. Amen. Esei ta e direkshon ku nos tin ku kohe. Otro siman, ku Dios su poder, nos lo tin tur kos kla pa nos por kuminsá e era nobo. Huntu ku abo. E era nobo ku Kòrsou ta logra, ta logra. Nos tur huntu. Nos tur huntu. Pues, otro siman nos lo kuminsá ku Kòrsou huntu ku Hugh Romeo i abo pa un era nobo. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Share si bosnan ta haña e programa tabata na bo agrado, share pa nos por haña mas hende. I nos ta bai bini ku un plan tambe pa mustra ki dia, kon i ki ora nos ta bai den plenchi. Ki ora nos tin ku topa? I esunnan ku no ke bin topa, nan ta haña nos Skuch'é riba na radio. kaminda. Nos no tin problema, nos no ta obligá niun hende. Pero ora hende kuminsá mira ku kos ta bayendo den bon direkshon, nan tur ta bula drenta den e trein. Pero nos no tin renkor, nos no tin nada kontra di niun hende. Tur ta bon bini. Tur ta bon bini. Tur hende ta bon bini pasobra ta e era nobo, e viktoria Ta di nos tur huntu. Tur huntu. Danki. Te otro siman ku Dios su poder, ora nos ta bek den Kòrsou huntu ku abo pa e era nobo. Chao chao. Bye bye. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.